hadir leq majelis ilmu, andin dateng jok taoq nike jauq dose bande, mantuk bareh tulak tampun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadin ie jari motivasi tiang senamian. Kemudian yang paling penting adalah niat dewek tiang senamian betul-betul tejaga lumbar ngaji, kadin saq niat boyaq ilmu siq kiaq beribadah jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun ade ilmu jari raos doang, ilmu jari raos. Karena lamun jari raos-raos doang, ndeq naraq kenen. Lemaq ilmu tesugun, amal tesugun, tame surge, awak tame nerake. Telaos-laos doang. Mudah-mudahan tao bareng-bareng amalan, mudah-mudahan kegeneman pelungguh senamian saq hadir di setiap majelis ilmu, kadin saq betul-betul lalu endang pahami ilmu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena leq manusie niki, ilmu niki ibarat maraq aiq. Semakin ilmu lueq, make ate semakin subur. Ndeq bine maraq taq dunie adalah ketika musim ujan elai solah, make tetalatan solah. Manusie tiang senamian tesiram siq ilmu ate niki ate subur. Nah, lamun subur, tentu ucapan, penyingaq, karye akan tejap tetatur solah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah, wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma ij'alna man yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Jam 5 kurang 10. Setengah ji, setengah jauh. Hadirin jamaah bini dan jamaah laki, saudara yang hormati dan muliakan. Pertama-tama, sebagai pembuka, iring tiang senamian berhadiah suratul Fatihah kepada Yang Mulia Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Sayyidina Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Mudah-mudahan dewek sareng senamian, termasuk pengikut beliau, itba' Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah saq kedue kepada alim ulama, Tuan Guru Beja Taoq saq masih irup, lebih-lebih saq sampun ninggal dunie, mudah-mudahan Allah bepaice rahmat maghfirah kepada beliau-beliau. Fatihah khusus kepada guru tiang senamian, Datoq Lingsir, kemudian Datoq Belajar, dan semua guru-gurunya beliau, baik guru saq leq Lombok ataupun guru saq leq Mekah laeq. Bibarakatihim, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Ta'ala. Wa li abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa jaddatina wa li qarabatina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat aina ma kanu minal masyriq wal maghrib, khusus kepada keluarga ente senamian masing-masing. Mudah-mudahan saq sampun ninggal dunia diberikan rahmat maghfirah, khusus sekali kepada almarhum Bapak Ulus. Semula girang ngaji, mudah-mudahan mangkin diberikan dan rasa napi jaq hasil ibadah leq dunia niki. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahman. Maliki yaumiddin. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. قال المصنف رحمه الله وأدام نفعنا بعلومه في الدارين آمين. باب الطهارة وإذا تطهرت ففكر في صفوة الماء ورقته وتطهيره وتنظيفه، فإن الله تعالى جعل مباركا فقال: ونزلنا من السماء ماء مباركا فاستعمله في أعضاء التي فرض الله عليك تطهيرها، ولتكن صفوتك مع الله كصفوة الماء. Hadirin jemaah bini adian jemaah laki, saq dewek titiang hormati, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas paice karunia-Nya. Dialah dewek sareng senamian melinggih di tempat yang mulia niki. Saq tiang senamian cemuhin, yang masih diberikan, tiang senamian masih diberikan paice irup, tebarengin siq sehat, tebarengin siq iman Islam, tebarengin siq tekican tiang senamian bau manfaatan irup sehat niki hadir di majelis ilmu. Muq base Sayyidina Umar radhiyallahu an tersebut dalam kitab لو كان من العوام لكان حضوره مجلس الوعظ والعلم أفضل من اشتغاله بالأوراد. Seandainya orang awam, kelas-kelas tiang saq sekediq pengenaon, sekediq ilmu, لكان حضوره مجالس العلم, benar-benar hadir menghadiri majelis peringatan, majelis ilmu, أفضل من اشتغاله بالأوراد, itu lebih afdal, lebih mulia, lebih utama ketimbang kita menyibukkan diri dengan wirid-wirid. Hadir di majelis peringatan, hadir di majelis ilmu, itu lebih afdal, lebih mulia, lebih agung dibandingkan dengan menyibukkan dengan wirid. Kembeq? Karena wirid, amalan, uleqne nyemakat, uleqne yaq bekene, uleqne yaq betaksir di diri dia senamian adalah apabila paham napi saq mut wiridan, napi saq mut paos, napi saq mut bace. Kemudian, وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه، إن الرجل ليخرج من منزله وعليه من ذنوبه مثل جبل تهامة. Bahasa Sayyidina Umar, sesungguhnya seseorang yang benar-benar keluar dari rumahnya, sugul leq pekedengan, وعليه من الذنوب, dia punya dosa yang banyak. مثل جبل تهامة, keliq dosa maraq ketinggi Gunung Tuhamah. Gunung Rinjani wah tadi Lombok kan. فإذا سمع العالم, mulamun pireng lamun dengah dengan alim. Suhan saq dengah, وخاف, dia takut. واسترجع, kemudian dia berharap. رجع عن ذنوبه, dia kembali dari dosanya, sugul dosa, saq jauq leq gedeng baruq. وليس عليه من الذنوب شيء. Mones ndeq naraq masih dosa. Basen Sayyidina Umar. Maka, فلا تفارقوا مجلس العلماء, basen beliau. Dendeq bae bekelin-kelin, dendeq bae jaoq-jaoq leq majelisnya ulama, majelisnya orang-orang alim. فإن الله عز وجل لم يخلق على وجه الأرض تربة أكرم من مجالس العلماء. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basen beliau, tidak menciptakan tanah, satu tempat, أكرم, lebih mulia, lebih terhormat, من مجلس العلماء, dari majlis saq taoq bicara ilmu, majlis saq tukulin siq dengan alim. Lebih-lebih mangkin niki masjid tak meninggih. Sampun berniat itikaf, نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Ada saq berhubung nilai. Nah, hadirin jamaah rahimakumullah. Dari pokok pembahasan tiang mangkin niki masalah toharah. Wah, tetep kedengahan di kamal bahasa masalah toharah, masalah bersuci nggih. Timaq menjadi sering dengah, pireng, laguq ulang siq tiang mangkin niki. Kat leq kitab tiang niki, kitabnya Imam Ghazali, bicara bahas masalah bersuci. Saq kebiasaan tiang bersuci hanya entah mones, bersih. Laguq mangkin niki yaq pedalem sekeceq, injaken sekediq. Tapi kembeq kade saq araq rase, araq mai, araq kelebet, araq girang, ndeq saq sekedar suci-suci ruen awak doang, laguq ade saq lantung dateng dalem. Ye, ya, bahasa leq masalah toharah. Hadirin jamaah rahimakumullah. Jadi mudah-mudahan melinggih pelungguh tiang senamian mangkin niki kadin saq tulen-tulen pekayunan, tulen-tulen angen. Kadin saq bareh araq yaq jauq oleq, araq yaq angenan, araq yaq amalan. Araq lamun sekedar tewikan doang, ndeq amalan, edaq kene jamaah. Napi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Abu Hurairah radhiyallahu an, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-alim wal ilmu wal amal fil jannati. Orang alim, ilmu, dan amal fil jannati, masuk surga. Fa idza lam ya'mal alima bima ya'lamu kanal ilmu wal amalu fil jannati wa kanal alim finnar, manik Nabi. Sengaq alim, ngwikan, paham, laguq ndeq amalan, kanal ilmu wal amalu fil jannah, ilmu kance amal tame surge, wal alim finnar. Dengan saq ngenaoq, dengan saq berilmu, nerake ndeq bale. Angkaq saling doe. Mudah-mudahan tiang saq nyampeang tao amalan, pelungguh senamian saq mireng, saq dedengah, kade saq ini amalan. Lemaq ilmu tame surge, ite tiang saq bedoe ilmu tame nerake. Kemudian due tak tahu dengan alim tame nerake. Di ancaman dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan barokah selawat dan bahas hukum mangkin niki bermanfaat buat tiang senamian. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Amin ya rabbal alamin. Sampun maklum, sampun jelas leq dewek pelungguh senamian bahwa anggote wudu saq tebesoq empat. Sekeq tetusap, telu tebasuh. Kadu aiq saq suci menyucikan, ndeq kanggo kadu aiq mustakmal, baik mustakmalnya bekas angkat hadas atau bekas najis atau mustakmalnya bercampur dengan barang suci. Jadi mustakmal, mustakmal kanden tulak bekas angkat hadas, mustakmal kanden kene siq bekas basuhan najis, mustakmal kanden saq becampur kance barang suci. Aiq due gelas, memoloqan santen, memoloqan gule, memoloqan macam-macam, macam-macam, jarilah minuman suci tetapi tidak menyucikan. Jadi, aiq saq tekadu suci menyucikan adalah teparan aran aiq mutlak. Aiq mutlak. Saq ndeq naraq penyebutan lain melainkan aiq, ie care konteq-konteq aran aiq mutlak. Muq saq ie teles sekediq, napi basen Imam Ghazali rahimahullah, "Wa iza tatahharta fafakkir fi safwatil ma'." Lamun bersuci, kalau Anda bersuci, kalau kita semua bersuci, fafakkir, maka pikirkanlah, renungi, fi safwatil ma'i wa raqati wa tathiri wa tanzifihi. Aiq nike berfungsi untuk menyucikan, membersihkan ragen dewek tiang senamian. Intisari dari aiq nike adalah untuk membersihkan, untuk monesan, untuk nyuci, cucian. Kembeq, fa innallaha ta'ala ja'alahu mubarakan. Allah Ta'ala jarian aiq nike araq mengandung barokah. Di air nike mengandung barokah. Dalilnya napi? "Wa anzalna minas sama'i ma'an mubarakan." Allah Ta'ala turunan aiq leq langit adalah mubarakan, mengandung barokah. Aiq nike mengandung barokah. Make, "Fasta'malhu fi a'dha'i allati faradallahu 'alaika," kadu kawih oleh anggote saq sampun tewajiban siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tathiruha, untuk nyucian. "Wal taqum safwataka ma'allah ka safwatil ma." Nah, niki sekediq. Saya telas, ketika air mutlak, ketika air saq suciang ragen dewek tiang senamian, make nasehat basen Imam Ghazali, "Wal taqum," jarian gamaq, "safwataka ma'allah," kesucianmu saq wah temonesan isiq aiq baruq, ma'allah. Kadin saq kesucian tiang senamian saq wah temonesan isiq aiq baruq nike, tiang pelungguh senamian kadeq kesucian niki adalah bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasafwatil ma, leq maraq entan saq wah tepemones, tepebersih siq aiq. Maksudnya napi? Zahir tiang senamian, ragen tiang senamian temonesan isiq aiq. Make diri tiang senamian niki kaden mones, maqasidnya, tujuannya, rencananya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq entan saq rage wah mones, kadeq nie tiang senamian kebersihan zahir niki, ati endah kadeq bersih, kadeq mones. Yang isinya adalah selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faghsil wajha qalbak. Basuh muka hatimu. Jadi, rage tebesoq, kadeqan batin tiang senamian, atin tiang senamian pun, atin tiang senamian pun kadeqan tepemones, tepebersih, anin nazri ila ghairillah, oleh seremin, serioq, tanggaq selainan saq selainan, kendeq kadu kawih jok selainan saq taon kayun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali sekali. Tiang senamian pemones wajah, pemones muen isiq aiq. Niki isyarat tiang senamian basen Imam Ghazali, "Faghsil wajha qalbak," besoq endah atim, persiq endah atim, anin nazri, dari pandangan, dari penyermin, dari pengiling, ila ghairillah, jok saq selainan Allah Ta'ala. Wikan kene niki. Sementare ati ente niki, ie taoq sumber, ie taoq sumber ati ente. Lamun solah ati, solah pegawean rage. Lamun sede ati, sede pegawean rage. Artinya napi? Walaupun ibadah-ibadah saq lueq mut karyeang, mut gaweq, laguq ati sede, sede amal zahir nike. Batal amal zahir di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sombong, riya, sum'ah, ujub. Nikilah yang akan merusak amal-amal tiang senamian. Apa kaling hasad, bedoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq entan saq muen tiang senamian mone sisai, kali menu entan muen atit, ndeq naraq tujuan kecuali lillahi ta'ala. Ndeq naraq tujuan kiri kanan. Ndaraq pengengat kiri kanan. Semata-mata karena Allah. واغسل يداك من الامتداد إلى غيره. Besoq endah due gading. Basuh dua tanganmu. Bahasa beliau, عن الامتداد إلى غير الله. Yaq uluran, yaq kadu kawih juk selainan saq taoq teredaq tekayunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gading atau ime nikmat zahir. Kemudian tan saq tao tekadu ye aran nikmat batin. Maka fungsikan tangan tiang senamian, gading tiang senamian, ujung mbe saq tao kayun ride Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq kisah salaq sopoq langan sahabat Rasulullah aran Dujanah. Ie sin beseremin Nabi, ie sin sogol laiq penyeremin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nangis. Beliau, sahabat Dujanah niki, lamun subuh-subuh ya, demen assalamualaikum, assalamualaikum, ie langsung bae mantuk, langsung, oh, Nabi bengaq. Kembeq ndeqman salam langsung oleq Dujanah ni. Akhirnya Nabi sisa berkali-kali manike langsung panggil, langsung nempuh siq Rasulullah, "Wahai Dujanah, ape kande ndeq turut zikir, ndeq turut bedoe? Demen subuh langsung mulih." Napi base Dujanah, "Wahai Rasulullah, tiang niki bepelalang bale kance dengan kafir saq bakhil pelit," base. Mulih sedin balik nike araq lolon kurme. Muq iniq enteriq jok leah tiang, jok balen tiang buaqan. Khawatir kendeq-kendeq salao nanak. Angkat buaq kurme no mun kaken. Muq ie sabuk nyerpek oleq, dateng bale, demen dait tadi urun, sautan jok bale, kafir nike. Jeleng, ie jeleng nutuq jeleng niki. Nutuq jeleng. Laguq ndeq nebeng bije jari, ndeq nebeng anak jari lantung nie. Yaq setolang tame haram ojok dalem nerake. Demen ie basen Dujanah becerite jok Rasulullah, beseremin Rasulullah, langsung beli lolon kurme nike siq Rasulullah, mun khususan jok Dujanah langsung bebeli dengan kafir. Nah, kembeq? Karena ie berbahaya. Yang sering tiang senamian tidak sadari bahwa makanan niki sangat berpengaruh ojok ate. Jangankan yang haram, yang subhat doang nike berefek ojok ate tiang senamian. Aran lamun rage jaq becat tao apiq-apiq, ya. Araq pengengat kiri kanan rage niki. Ndeq ke sembahyang, wah tekene jari guru. Ndeq ke yaq pacu, macam-macam datang leq ate. Mutape sebeng, mutape tanda, kembeq? Kade saq terkenal, kade saq terkenal saleh, saq batur. Tapi yang berbahaya adalah ati. Yang berbahaya ati. Sangkaq, ya ampun, Makanan niki harus betul-betul terjaga. Kembeq saya ini kelebet ibadah adalah ati. Mula mun ati wah kelebet halawatul ibadah, maka raga ini akan terbawa kepada kenikmatan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan sampun laeq ceritaan, Rabiatul Adawiyah kawin sembahyang siu rakaat. Kemalem siu rakaat sembahyang sunat. Kenjelo siu rakaat. Kan ndeq wah kan lelah, kan ndeq atin wah demen. Atin wah kan mun tiang. Ate demen demen di luar khotbah mecah. Di luar ayat yang mendeq bekerem, baju bekerem. Batuk apik jemaah. Sekediq dia hukum syarak. Ya beda hukum bekerem dalam sembahyang dait batuk. Batuk pun dua macam. Lamun batuk pepinaan, araq ulama kena batal. Masuknya kepada bab tala'ub, bab main-main. Batuk yang betul-betul sakit, niki ndeq batalan sembahyang. Kerem ditafsir, lamun bekerem leq Fatihah, misal leq ini sugul suara. Karena salah satu syarat rukun qauli sah adalah yusmi'u nafsah, mendengar oleh telinga mesaq. Syarat sah rukun qauli yusmi'u nafsahu, mendengar oleh telinganya sendiri. Syarat hasil sawabnya, syarat hasil pahala dengan baca sunat qauli adalah yusmi'u nafsah, mendengar dirinya. Alias ndeqn sah sekedar nyeremut-remut, ndeq mauq pahala baca kabirong ayat, lamun sedah ceremut-ceremut doang, ndeq bau dengah diri. Ndeqn sah. Sangkaq lamun kerem leq Fatihah, ie ampun araq geloq leq belung, jari kasar. Lamun ndeq bekerem, ndeq milik sugul suare, ndeq mauq dengah dim. Kanggo bekerem. Lamun dengan jari imam atau kenyeke sembahyang jahar nyaring, oleh bekerem, oleh sugul suare, lebih baik dia ndeq bekerem. Maka andem sekali waktu, imam di tengah-tengah Fatihah, listen. Mun bace, udiq suare, ndeq dengah ye side sami jari makmum, kanggo ndeq. Kembeq? Karena hukum dengan bekerem, lamun ye side tao nyaring, lebih baik ndeq bekerem. Laguq lamun ye side sugul suare, mudah adi bekerem, kanggo bekerem. Kadang-kadang siq kebiasaan, ye bekerem-kerem diriq. Apik, lamun bekerem nike batal sembahyang. Karena jelas huruf. Jadi, dia biasa, yang kira-kira, kadang dia biasa kira bekerem. Dia biasa nanti, mana bekerem lain hukum. Adapun bekerem leq ayat, ndeq. Aran lis, ndeq bace ayat, kode-kode siq bace. Angkaq papah Fatihah kanggo bekerem, kade saq sugul suare. Lamun ye side nyaring, aran ndeq nyaring. Bekerem di luar Fatihah niki, batal sembahyang. Kebangsing ya. Lain basing, basing. Jadi, saq unsur kesengajaan bekerem. Unsur kesengajaan bekerem. Batuk due macem. Lamun batuk pinaqan batal sembahyang, lamun batuk karena sakit ndeq batal. Kebasing ndeq tao tahan, lain ndeq jadi masalah. Jadi, belo penafsiran masalah berdehem. Apik-apik ndeq biasa ngendiq. Saq bekerem dengan meneq doang bekerem. Mun sembahyang ndeq bekerem. Nggih? Doang kebiasaan. Niku sembahyang dengan meneq. Nah. Jadi, tulak jok masalah, waghsil yadaka, besoq gading, besoq ime, anil, bersihkan tanganmu, anil imtidadi ila ghairih, uleq kadu kawih selainan taoq kayun rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kendeq bae yaq becat-becat ulurkan tanganmu, bahasa Imam Ghazali ni kamar. Yaq terimaq barang haram, yaq demaq barang haram. Kalau terjadi do jarah baru. Siq takut yaq angkat ngase bije sekali waktu tetu. Dateng tu mun kena angkat siq bije buaq kurma saq teriq jok lehan. Mun tamaan, mun gaoq biwih bije siq dujanah. Mun gaoqan biwih, ndeq nebeng yaq tame-tame barang, karena barang haram berefek jok ate. Berefek jok ate. Lamun ate ndeq rasa takut jok Allah Taala, api kali sekali, bahasan ulama, lamun zahir jaq betaot jagaan, soal araq dengan buye, araq dengan dengahan. Muq apiq sebeng, muq apiq suare kembeq. Karena tedengah siq dengan. Laguq lamun ate jaq ndeq tao apiq-apiq, tewikan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ie pun jage ate endah. Jadi makanan nike berpengaruh ojok ate. Sehingga untuk mendapatkan halawatul ibadah, antung ate yang kena manik Nabi, dari diri manusia nike araq sebungkil empaq. Lamun sebungkil nike solah, solah lantung pegawean. Lamun sebungkil empaq nike side, side lantung pegawean. Secara agak dalam, lamun ate side, ate bepenyakit, bisa menggagalkan, merusak pahala-pahala ibadah tiang senamian. Jadi, sangkaq, ya ampun Nabi, mulai leq besoq gading. Allahumma ihfaz yadi min ma'asika, ya Allah, jaga iman kaji leq maksiat jok pelungguh bekaji. Udah besoq betak saq kanan. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Ya Allah, ican gamaq kaji catatan amal leq sebelah kawan, hisab gamaq kaji dengan hisaban yang mudah. Jadi, sampunan, ya, sekedar besoq-besoq gading saq lantung perasaan dulu. Hudurul qalbi, adin tu perasaan kenyengket besoq gading kanan. Ndeq japal bahasa Arab, ya Allah, ican catatan amal kaji leq kawan. Ndeq ican, ndeq hisab gamaq kaji, hisaban yang mudah. Tetep niki elingan. Jadi, wes, sekedar besoq-besoq doang. Kadang saq zahir bersih, lantung fungsi pun bersih. Ndeq sekedar zahir nang bersih, laguq fungsi ndeq bersih, gampang-gampang imane demak barang besoq gading kanan. Allahumma inni an u'tiya kitabi shimali au min wara'i zahri. Ya Allah, kaji berlindung jok pelungguh kaji, ndeq bae ican kaji catatan amal leq sebelah kiri atau leq jalan bumi. Bahasa Sasak kalau ndeq kaji. Ampun saos-saos, ndeq ican kaji catatan amal leq kiri. Ndeq ican kaji amalan, apa, catatan amal leq bumi. Karena sai-sai tebeng catatan amal leq kawan, leq kiri, leq kawan, selamat. Sai-sai tebeng catatan leq kiri, neraka. Ie kene, coba angenan. Kene ket saq besoq gading, ndeq sekedar besoq-besoq doang. Kadang saq araq, Nabi, araq rase. Kemudian, wamsah ra'saka anil iftikhari bi ghairi. Kene ke saq usap tendas, usap otak dari kasar, zahir batin, usaplah kepalamu, bahasa Imam Ghazali, dari pikiran-pikiran selain yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq kenyang isi fungsi dari otak kan mikir. Fungsi otak, mikir. Kadang saq ndeq kadu mikir-mikir saq sendeq-endeq. Ie kenyang tusep otak. Tendasne ketusep. Mun suci, sah wudu, isi napi? Kade saq otak tendet niki kendeq wae mikir jok anu saq ndeq ngerideang leq kayunan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala endah. Yang kedue, Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nari. Ya Allah, pelihara atau gamaq bulu kaji dan lindung kaji leq sikse nerake. Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nari. Jagaq gamaq bulu kaji, lindung kaji, ya tekintur siq nerake. Begitu kan tabah tame nerake. Tabah tame nerake. Usap kepala, ya Allah, jagaq gamaq bulu kaji, kance lindung kaji leq nerake. Tetap inget maraq bulu. Tetap inget maraq niki. Anu, ringkes. Perlu dan ringkes. Ya Allah, ampun untuk segala tak jadi anggota, anggota tak. Oh, sekali-kali. Nah, paling bagus, Cak, nike saq besok niki yang hudurul qalbi. Yang hudurul qalbi, kenyeke saq besok niki ya teangen-angen. Iya, tedoe, kenyeke saq besok. Ini kan ya, udah ringkas, kurang bagus, karena ulama-ulama menjejehan. Kenyeke saq besok ime, kenyeke saq besok batek kawan, batek kiri, ngusap kepala. Waghsil rijlaika an sa'yi li ghairi. Besok cokor, besok nae basuh kaki untuk mengesahkan wudu. Fungsinya adalah besok nendah, bahasa Imam Ghazali, persiq nendah dari berjalan ke tempat-tempat yang tidak diridhai oleh Allah. Kali setiap langkah, ada saq langkah-langkah niki mengandung ibadah kepada Allah. Biasa baruq lumbar berangkat leq gedeng, beniat. Napi niat? Ya, kalau endang ilmu, mudah-mudahan saq paham, paling saq sikaq kerisaq, sikaq ibadah dia perlu dekat, dekat. Bismillah, tawakal Allah. Nikilah langkah-langkah pelungguh senamian. Satu langkah teajinin maraq ibadah setahun. Lamun sekedar lampaq-lampaq, jamaq-jamaq, ndeqman terekeng. Terekeng sekedar hadir doang. Aja ndeq gede. Mulai pasang niat, bedoe, lunak beberapa kali. Jadi, fungsin tepersiq cokor nae das namian, kadin saq kendeq bae lampaq, tekadu lampaq, ojok selainan taun saq kayun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ibu lian abot, separuh masyarakat abot kadu cokor, kadu nae lumbar lalo ngaji abot. Syukur saq pelungguh samian ndeq kian abot, insyaallah taala. Kembeq? Karena ndeq tuah doang nae, ndeq tuah doang cokor, kadin saq girang lampaq ojok taoq saq ride Allah Taala. Kadu lumbar berjamaah, kadu lumbar ngaji, kadu lumbar pite kepeng, kadu niat saq solah. Di langkah-langkah pelungguh senamian adalah bernilai ibadah di sisi Allah. Jadi, ya, mensucikan fungsi, besok fungsi. Jadi, ndeq sekadar besok zahir doang, tapi besok langsung fungsi, bahasa Imam Ghazali. Wa ahmadallahu ala ma alhamaka an dinihi. Masalah mustamal. Misalnya leq ember. Lalu lampu malik sampai dua kolah, unasan baun kena. Kadu wuduk. Aiq najis, aiq mustamal, araq care tesucian. Araq care tesucian. Di antaranya adalah dengan yaziduhu, menambahnya. Yang kurang dua kulah ditambah sampai mencukupi dua kulah, atau leq ember sampai limpah, sampai nge. ngelek. Itu cara mensucikan air yang mustakmal atau aiq saq kena siq najis. Di aiq saq lebih dari dua kulah, along. Siapa tu ada talong, telang ambun, telang idap, telang rasa, kembalilah menjadi suci. Kemudian, aiq saq sekediq, pesopoq, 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 jari dua kulah. Aiq sekediq, sekediq, sekediq. Aiq onas bene, aiq onas beso ime, aiq onas macam-macam, pesopoq jari dua kulah. Periksaan, lamun moneng, engkahan maq berambu, idap, biasa, kembali berhukum suci, menyuci, menyucikan. Ini cara dengan besoq aiq. Besoq aiq dijelaskan dalam kitab Takrirat. Cara dengan besoq aiq saq najis atau aiq saq mustakmal. Dua pelampung. Kemudian lamun lueq lalu berkurang, aiq lengkung pule, muteri, onas bangke, timbaq lah tempat timbaq. Ada saq bau onas najis, saq leq bau-bau ni. Keempat, cara dengan bitulil muksi, adeq ngoneqan. Aiq beleq, adeq juluq araq sejelo due, adeq saq ngendap kotoran, kotoran. Dia cara dengan pesuci aiq. Dan beliau punya kelimpah. Iya, yang kelimpah. Jadi gini. Jadi, sekali sekali, yang perlu kita samian ilingan adalah sampunan hanya, bahasa Imam Ghazali, bahasa Imam Ghazali, sampunan hanya membasuh zahirnya doang, basuh endah lantung fungsi, basuh endah lantung batin dari anggota-anggota tiang senamian. Jadi, cara kontek-kontek, aiq besoq anggota zahir, kemudian angen pekayunan tiang senamian kenyengkem saq angenan romboq nisi due niki akan mensucikan fungsi dari anggota. Jadi, lamun bersih lantung fungsi anggota, insya Allah, mue tekadu solah, gading tekadu solah, tendas tekadu mikir solah, cokor tekadu lampaq juk saq solah, solah. Muq kelebet demen gawean. Ie kenen halawatul ibadah. Nah, lamun ndeq maraq menike, sekedar besoq-besoq ndeq milingan lantung nike, nike saq ndeq niniq bekene. Ie saq ndeq niniq nyemakan, ie ndeq niniq kelebet. Paling muncul lelah, lelah, lelah dah. Basen ulama, basen Imam Ghazali rahimahullah. Sampun niki kesimpulan Nabi, tidaklah satu majlis tanaq saq tekadu dari majlis ilmu adalah majlis saq paling mulie dan ajinin side-side Allah Subhanahu. Hadir leq majlis ilmu, andin datang jok taoq nike jauq dose bande, mantuk kembareh tulak tampun side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadin ie jari motivasi tiang senamian. Kemudian yang paling penting adalah niat dewek tiang senamian betul-betul tejaga lumbar ngaji, kadin saq niat boyaq ilmu siq yaq beribadah jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunan bedoe ilmu jari raos doang, ilmu jari raos. Karena lamun jari raos-raos doang, ndeq naraq kenen. Lemaq ilmu sugul, amal tesugul, tame surge, awak tame nerake. Telaos-raos doang. Ya, mudah-mudahan tetao barang-barang amalan, mudah-mudahan kegeneman pelungguh senamian saq hadir di setiap majelis ilmu, kadin saq betul-betul lalu endang pahami ilmu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena leq manusia niki ilmu niki ibarat mar aiq. Semakin aiq, semakin ilmu lueq, maka ate semakin subur. Dan dine maraq taq dunia adalah ketika musim hujan, elai, solah, maka tetalatan solah. Manusia tias namian tesiram siq ilmu ate niki ate subur. Nah, lamun subur, tentu ucapan, penyingap, karya akan tejap tetatur solah, akan terpelihara dengan bagus kelampahan-kelampahan pelungguh tiang samian. Mudah-mudahan bermanfaat. Kurang lebih atur tiang niki tunas maaf, beri maaf. Mudah-mudahan saq solah adalah paicen sida Allah Subhanahu wa Taala. Saq lengeq niki adalah kebodohan tiang, mu tiang tunas maaf, beri maaf. Tutup dengan berzikir mohon kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan tias namian tekican rahmat, maghfirah. Mudah-mudahan tias namian tejalin husnul khatimah. Hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Afdalu dzikri la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya khairal kalamina inda ajalina. La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li ajdadina wa jaddatina wa li qarabatina wa li masyayikhina wa li asatizina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ashghil jawarihana bi ta'atika wa qulubana bi ma'rifatika, washghil tula hayatina fi naharina wa lailina, wa alhiqna bis salihin. Allahumma rzuqna ma razaqtahum wa kun lana ma kunta lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Allahumma ja'alna minal mukhlisin al haddin. Allahumma ja'alna min husnil khatimah wa la taj'alna min su'il khatimah. Allahumma ij'al al akhira kalamina inda ajalina bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Matur tampi asih atas segala perhatiannya, tunas maaf, ribu maaf. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marja' wal ma'ab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.